Ирон театр цӕттӕ кӕны ног премьерӕ. Театрдзаутӕ фендзысты зынгонд ӕмӕ адӕмӕн уарзон спектакль «Чепена». Уӕвгӕ, театры сценӕйыл фыццаг хатт не вӕрынц. Алы хатт дӕр ӕрбангом кӕны аивадуарзджыты алы фӕлтӕрты минӕвӕртты. Ныр дӕр спектакль цӕттӕ кӕнынц пьесӕйы автор Хуыгаты Георы 100 азы юбилеймӕ. Актертӕ репетицийы рӕстӕг куыд кусынц сӕхиуыл, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Хъӕлдзӕг ныхӕстӕ, куырыхон хъуыдытӕ ӕмӕ адӕймаджы хуыздӕр миниуджытӕ, уый тыххӕй спектакль Чепена у уарзон канд Цӕгат Ирыстоны театрдзаутӕн цалдӕр фӕлтӕрӕн нӕ, фӕлӕ ма нӕ бӕстӕйы ӕндӕр бынӕтты дӕр. Артисттӕн сӕ дӕсны архайды фӕрцы пьесӕ рауайы ирд ӕмӕ цымыдисаг. Сӕйраг хъайтар хъӕлдзӕг ӕмӕ фыдцъылыст хохаг, хъазы ӕрыгон актер Уаниаты Валери. Ацы ролмӕ тынг бӕрнон цӕстӕй кӕсы. Спектакль Чепенайыл тынг ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм нӕ театрдзаутӕм, нӕ зынаргъ театрдзаутӕм. Нӕ зӕрдӕ дарӕм ӕмӕ сӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕудзӕнис хистӕр карӕн дӕр, астӕуккаг карӕн дӕр. Фӕлӕ ӕз уӕддӕр куыд ӕрыгон актер, фӕндид мӕ, цӕмӕй мӕнӕ мӕхи кары театрдзаутӕ нӕм ӕрбацӕуой ӕмӕ ӕнхъӕлдӕн сӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕудзӕн. Хъуамӕ сын цымыдис уа, адӕм, адӕм куыд цардысты. Куы дзурӕм ацы спектакль раздӕр хъазыдысты хистӕр кары адӕм. Ӕмӕ се ппӕт дӕр ӕй зонынц, Чепена, зӕгъгӕ, куы зӕгъай, уӕд ӕй се ппӕт дӕр зонынц, ныхас цӕуыл цӕуы, уый. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ, куы йӕм бавнӕлдтам, уӕд гыццыл ахӕм бӕрнон куыст уыди, ӕнхъӕл дӕр нӕ уыдтӕн, мӕнӕн ӕй ратдзысты, уый, фӕлӕ Гъа, мӕ бон куыд уыд, афтӕ архайдтон. Чепена у Хуыгаты Георы хуыздӕр комедитӕй иу. Цардуагон кӕй у, уымӕ гӕсгӕ декорацитӕ ӕмӕ костюмтӕ сты хуымӕтӕг, фӕлӕ спектаклы хъайтарты хсӕн цы ныхас бацайдагъ, уый ӕнӕмӕнг театрдзауты арф хъуыдыйыл бафтаудзӕн. Кӕддӕр паддзахы рӕстӕг булкъоны цины чи уыд, уыцы Гӕздӕн йӕхицӕн бинойнагӕн равзӕрста Зӕринӕйы. Йӕ ракурын ссис йе стырдӕр бӕллиц. Спектаклы сӕйраг хъуыды уарзондзинад ӕмӕ рӕстдзинад царды сӕрӕвӕрӕн. Ӕмӕ уый куыд ӕмбӕлы, афтӕ адӕммӕ фӕхӕццӕ кӕнын ӕнцон нӕу фӕлтӕрджын актерӕн дӕр. Сӕйраг ролтӕй иу хъазы Куымӕллӕгкаты Владимир. Уый размӕ цы спектакль уыди, уым уыди Гӕздӕн ахӕм, куыд ӕй зӕгъон, ӕрыгон къӕйныхгонд гыццыл чызгмӕ. Махӕн та дзы ӕртӕккӕ афтӕ цыма бауарзта, цы гӕнӕн и, ӕмӕ исын сыгъдӕг уарзт. Фӕнды йӕ, фӕлӕ йын дзы ницы рауайы. Мӕ гӕсгӕ раст нӕу алы карӕн дӕр йӕхи заман. Архайд цӕуы нудӕсӕм ӕнусы нырыккон ӕууӕлтӕм бахӕсгӕ, артисттӕн дӕр фадат ис сӕхи хъуыдытӕ зӕгъын. Уый та уымӕн, ӕмӕ ӕрмӕст иумӕйаг бакуысты фӕрцы хъуыддаг рауайы ӕнтыстджын. Уӕдӕ режиссер цымыдисаг цӕстӕнгас ӕмӕ арӕхстджын куыст скӕны спектакль ӕнӕаипп. Куы взӕрстам Хуыгаты Георы сӕдазмӕ цавӕр пьесӕ равзарӕм, уӕд ӕмткӕй ӕрбацыдыстӕм уымӕ, цӕй ма дзы хуыздӕр, рӕсугъддӕр, стӕй хъӕлдзӕгдӕр кӕцы пьесӕ равзарӕм, мах ӕрлӕууыдыстӕм Чепенайыл. Уыцы пьесӕ Георӕн йӕ се ппӕт пьесӕтӕй комедитӕ кӕй хонӕм, уымӕ гӕсгӕ уымӕй фылдӕр уарзондзинад никуы ис Чепенайы. Цыппар цыппар адӕймаджы сӕ цард баиу кодтой, зӕгъӕм, ӕмӕ цыппар адӕймаджы зӕрдӕйы уарзондзинад ссардтой. Ӕвӕццӕгӕн, абоны цард афтӕ у, стӕй аивадӕн, уӕлдайдӕр та театрӕн йӕ сӕйрагдӕр хӕс цы у, цӕмӕй циндзинад хӕссӕм, цӕмӕй сыгъдӕгдзинад хӕссӕм, цӕмӕй сомбонмӕ цӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, уымӕй нӕ зӕрдӕ рухс кӕна. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ режиссер Хуыгаты Георы спектакльты драматурги алкӕй зӕрдӕйы дӕр ныууадзы арф фӕд, ирд ӕнкъарӕнтӕ. Уӕвгӕ цы уацмыстӕ фыста, уыдон абон дӕр сты актуалон, фидарӕй сӕ схонӕн ис ӕнӕмӕлгӕ. Театры национдзинад бахъахъхъӕнын у театралон къорды сӕйраг нысан. Уымӕн та Хуыгаты Георы уацмыстӕ сты стыр ӕххуыс. Октябры мӕй сӕрмагондӕй Георӕн уыдзӕн ис мысӕн изӕр, кӕцымӕ ӕрхондзыстӕм сыхаг регионтӕй цыдӕриддӕр нӕм аивады кусджытӕ ис, сӕргълӕуджыты се ппӕт дӕр хонд. Йемӕ чи куыста, зонгӕ чи уыди, уыдон ӕрхондзыстӕм ӕмӕ йын скӕндзыстӕм стыр мысӕн изӕр. Дыууын фыццӕгӕм апрелы Ирон театр райдайдзысты Хуыгаты Георы 100 азы юбилейы кадӕн мадзӕлттӕ. Ахӕсдзысты къуыри. Сценӕйыл равдисдзысты Ирон театры ӕнӕбын хӕзнаты ӕвдисӕнтӕ спектакльтӕ «Хъӕздыг хӕдзар», «Сау нымӕт», «Чепена» ӕмӕ «Усы мад». Гӕззаты Зӕринӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстон хабӕрттӕ.